Tere! Mina olen Rita. Ilma korraliku puhkuseta ei taha ükski ettevõtmine sujuda. Ning tõsi ta on, et uni on magusam kui mesi. Just piisav puhkus ja täisväärtuslik uni, kui seda vaid võtta oleks, aitavad ka tööstressi vastu. Millised märgid tööstressist veel märku annavad ja mida tööstressi vastu ette võtta, sellest kohe räägimegi. Tööstressi esineb igal elualal. Aga kõige stressi tekitavamateks peetakse ameteid, mis nõuavad otses suhtlemist. Lausa viiendik töötajatest peavad oma tööd väga stressirikkaks. Järgmiste sümptomite esinemisel võib tegu olla tööstressiga, millega tuleks kindlasti tegeleda. Ülekoormatuse tunne tööl. Enesekindluse kadumine. Varasemast kiirem ärrituvus. Ärevustunne. Apaatsus, depressiivsus, huvi kadumine töö vastu. Unehäired ja väsimus. Keskendumisraskused. Lihaspinged, pea, selja, kõhuvalud, seedeprobleemid ja toitumishäired. Sotsiaalne eraldumine ehk tahtlik eemale jäämine suhtlemisest. Seksuaalhuvi kadumine. Alkoholi ja teiste psühhoaktiivsete ainete tarvitamine pinge leevendamiseks ja olukordadega toimetulekuks. Kui tööga seotud stress häirib juba sinu tööalast sooritust, tervist või isiklikku elu, on aeg midagi muuta. Võta piisavalt aega lõõgastumiseks ja tööst välja lülitumiseks. Ära hoia kokku uneajalt. Ära kasuta ebatervislikke meetodeid. Leia endale sobiv plaan, mis aitab tugevdada vastupidavust stressile. Toitu tervislikult. Vältida maksaks liigset suhkru ja kohvi tarbimist, samuti hoidu alkoholiga liialdamast. Märka seda, mis sind stressi ajab. Leia mustrid ja tööta välja oma tegevusplaan, mis aitaks nendega toime tulla. Õpi ajajuhtimist ning loo endale süsteem, näiteks meilidega tegelemiseks. Võta vastu teiste abi ning loo oma toetusvõrgustik. Nendeks võivad olla näiteks sinu perekonnaliikmed, sõbrad, kolleegid, miks mitte ka ülemus. Võimalusel kasuta ka vaimse tervise spetsialisti või nõustaja abi. Treeni regulaarselt aeroobsel koormusel ülepäeviti, vähemalt pool tundi korraga. See aitab parandada meeleolu ja tervist ning tõsta energiataset ja lõdvestuda. Hästi sobib nii kiire kõndimine, jooksmine, rattasõit kui ujumine. Stressi tundes ja õigeaegselt märgates on võimalik oma elu ka tänapäeval tööstressi vabalt elada. Püüame elada rõõmsas tasakaalus, kus iga tööpäeva algus tekitab positiivse tegutsemistahte ning tööpäeva lõpp toob rõõmu oma perest ja hobidest.